Mersi pou zot prezans, kouma touzour. Etan done se nou premie konferans de pres depi les Jeux des Îles de l'océan Indien, nou fer enn kour retour an arier o non du MMM, pou dir mersi e bravo avan tou a bann atlet de Maurice e de Rodrigues, a koumanse par bann atlet, bann handisport, bann atlet ki pran par dan bann handisport. Se zot ki, avan tou, merit nou mersi e bravo. Me answit, bravo e mersi a lapopilasion an zeneral ki finn ankouraz nou bann atlet a fon tout au long des Jeux. E trwazieman osi, bravo e mersi a bann atlet de Seychelles, Madagascar, Comores, Maldives, La Réunion e Mayotte ki finn avek nou pou selebre lamitie ant bann pep des îles de l'océan Indien. Dan sa kontex la, mo adres enn lapel o Comores. Kouma nou kone, ti ena trwa pei kandida pou organiz les prochains Jeux des Îles de l'océan Indien, Comores, Madagascar e Maldives. Maldives finn dezigne. Mo adres enn lapel, donk, a Comores. Parski ti ena enn ti menas de boykot dan ler, me mo felisit Comores ki zot pa'nn redir sa, me mo lapel se ki si Maldives pare a tan, les Maldives gagn so sans, me si Maldives, d'ici les prochains Jeux, pa pare, e si Comores de so kote inn fer le neseser pou ki an term d'infrastriktir li pare, lerla Comores pou ena tou so sans e li merite. Kanta bann kafouyaz, bann kwak ki finn ena, nou kone lalis long, me nou ava revinn lor la pli tar. La, les Jeux fek termine, nou ava revinn lor la pli tar. Par kont, nou denons tout tantativ de rekiperasion politik. E finn deza ena, li pa pe mars ditou. E mo pena de dout, mwa, an mem tan ki mo kondann tout tantativ de rekiperasion politik, mo pena de dout ki li pou backfire. Kouma li pe backfire a sak fwa ki dimoun dan gouvernman sey rekiper politikman sa gran evennman ki les Jeux des Îles finn ete pou lil Moris e pou les îles de la région. Deziem pwin, sitiasion politik an zeneral e bann miting, et cetera, ki finn ena yer. Bon, yer, MSM ti organiz, mo kone ki ti ete, si pa enn miting, si pa enn kongre rezional, si pa ki, me li ti organiz kiksoz a Rivière du Rempart pou anons so kandida e pou lans so kanpagn pou eleksion parsiel. Kandida zero. Mo ransegnman, se ki figir pa ti bon ditou. E vremem, sa bataz ki zot inn fer, inn donn bis ziska Sirinam. Kat kwin lil Moris. Enn bataz avek le mwayin ki nou kone, MSM ena, money politics. E se san dout parski li pa finn, li finn enn milie dimoun anba enn latant, li finn enn fiasko, e se san dout sa ki explik li pa finn anons okenn kandida kouma ti previ. Me neanmwin, e li kler ki pa pou ena eleksion parsiel. Me neanmwin, seki kler osi, se ki nou dan la dernier lign drwat ver les élections générales, seki explik ki le gouvernman pe ramas tou bann bills ki reste, pou termine avan eleksion zeneral, parski nou dan la dernie lign drwat. Nou tou kone, le 22 desam, parlman stands dissolved par limem, si li pa'nn disoud avan. Me mo koumans gagn linpresion ki petet eleksion, mwa, mo ti prevwar ki eleksion pou vini an desam. Avan sa dat di 22 desam, kan parlman stands dissolved, me mo koumans panse ki li kapav vinn enn tipe avan, an novam mem, plito ki desam. Pou nou, li pa fer okenn gran diferans. Nou pe finaliz nou lalis kandida, nou lalis 60 kandida pou le prosenn eleksion zeneral. E li preski termine. Ena senk, sis kandidatir ki res a et finalize. Trwaziem remark, parmi bann bills ki gouvernman inn amene la avan ki nou al ver eleksion zeneral, finn ena le Workers' Rights Bill. Kouma dir Angle, what a mess. Inn vini vit, vit, inn amenn first reading de sa lalwa la e de employment, hein, le de ansam, me se sirtou le Workers' Rights Bill ki ena tou so linportans, inn amenn first reading, inn fer first reading. Ala, mardi, pe vinn ek bann mosion pou retire, cancel tou. Cancel le de first reading, e finn sirkil se matin de nouvo bills. Bon, nou bizin pran letan pou etidie li, parski se selman se matin ki sa bann nouvo bills inn sirkile, me mo pa gagn linpresion ki ena gran soz de sanze. Or, mo komanter zeneral an se ki konsern le Workers' Rights Bill, se ki li enn kokiy vid. Lalwa ki mardi pe retire, ti koumsa, nou ava etidie bann nouvo version, sa de nouvo lalwa la, me mo pa gagn linpresion, kouma mo dir, ki ena gran soz de sans. Kifer enn kokiy vid? Abe nou pran le trwa prinsipal kiksoz ki ena dan sa lalwa la. Le Portable Retirement Gratuity Fund, le Wage Guarantee Fund e le Redundancy Board. Ena dot kloz inportan osi, me sa se le trwa kloz le pli inportan. E se kan nou get sa bann, seki ena dan lalwa la, ki fer mwa dir ki le bill lalwa enn kokiy vid. Nou pran Portable Retirement Gratuity Fund. Dan diskour bidze, a la paz 27, ti anonse ki pou ena donk sa Portable Retirement Gratuity Fund. Selman, enn kokiy vid, parski ti anonse ki pou met sur pie enn technical committee ki pou address the modalities for the implementation of the scheme. Donk, rien de konkre, nek enn deklarasion dintansion, apre met sur pie enn technical committee. E vinn dir osi, necessary measures will be introduced to assist the SME sector. La osi, enn kokiy vid, anonse ki, ben, pou fer kiksoz pou enn SME sector, ki pou ena pou fer fas a sa Portable Retirement Gratuity Fund la. Answit, ti finn ena enn kominike du Conseil des ministres du 18 juillet, kot ti vinn dir ki enn komite pou rann so rapor avan le 30 juillet. Samem sa technical committee ki nou dir la. Ti vinn dir ki pou ena bann aktier, et cetera, e pou rann so rapor avan le 30 juillet. E olie ki li prodwir so rapor, sa kou la retir le de text de lwa, vinn avek enn nouvo. E kifer mo koz kokiy vid osi, seki a lapaz 83 dan le diskour di bidze, parski sa portable retirement gratuity fund la, li pou kout kas sa. Boukou kas. Bann travayer merite, me li pou kout boukou kas. Alor, a lapaz 83, vinn dir, be, konbien bann anplwayer, kisannla pou kontribie e konbien bann anplwayer pou kontribie, will be prescribed. La osi enn kokiy. Pa kone si pa pou konbien bann anplwayer pou bizin kontribie, e si pa pou bann anplwaye osi pou bizin kontribie. Ziska prezan, li dir nou non, me nou a gete. Donk, an verite, enn deklarasion dintansion, enn kokiy vid. Parey dan le ka di Wage Guarantee Fund. Le Wage Guarantee Fund, se sa fon ki pou pey bann travayer ki perdi zot plas, ziska 50 000, ziska 50 000 roupi. Me sa osi pou kout kas, natirelman. E a lapaz 39 di bidze touzour, ti vinn dir, be, will be prescribed. And seed investment to be prescribed. Donk la osi, pena okenn indikasion ki manier pou finanse, will be prescribed. Will be prescribed la ve dir, sipoze pli divan pou tir enn government notice, enn regulation. Kote Redundancy Board, la, ti vinn anonse, donk, ki avan ki enn anplwayer met dimoun deor, li bizin donn enn preavi omwin 30 zour, 30 zour notis. Selman, mo pa ankor tcheke si pa li touzour dan nouvo lalwa la, selman ti ena enn kloz, me sa pa aplike, pena pou donn, anplwayer pena pou donn sa 30 zour notis la, kot ena, si li kapav show good cause pou le lanse bann lisansiman. E good cause pa defini ditou dan lalwa. Donk, se tousala ki ti fer mwa dekrir le Workers' Rights Bill e le Employment Bill, me sirtou le Workers' Rights Bill kouma enn kokiy vid. Salie zefor de bann sindika, e nou pou etidie donk atantivman dan le zour a venir enn nouvel version de lalwa. Me nou va dir kelke mo mardi, parski ena bann mosion pou retir le de text de lwa ki ena kelke tan ti fer vote. Katriem e avan dernie komanter lor political financing. Mo rapel zot ki le mardi 16 o Parlman, e Ivan Collendavelloo e Pravind Jugnauth ti fer bann diskour. Kot, o moman kot zot ti pe koze, zot ti panse ki, bon, zot ena enn mazorite, lalwa la pou vote, lalwa la pou aplike. Avan ki Speaker fane sa. E se sirtou Ivan Collendavelloo ki ti bien, bien presi lor trwa pwin. Setadir ena trwa, li inn challenge nou, vot trwa kloz, trwa provizion de lalwa. Enn, ki tou bann parti politik bizin anrezistre, bizin register, bizin anrezistre. De, ki tou bann parti politik bizin ena bann audited accounts. E trwa, ki bizin ena enn plafon, enn maximum de depans elektoral par parti. Biensir, nou toutafe, depi dezane, nou toutafe dakor avek sa. Bizin fer omwin sa, koumans par la. Lalwa finn vote. N'en déplaise à Madame la Speaker, li mem kone ki li ki'nn pas par so latet, me lalwa, se enn sinp lalwa, lamannman konstitisionel, enn lot zafer, me sa lalwa la, the Political Financing Bill, li finn vote par le Parlman, a la sinp mazorite, il est vrai, me li finn vote par le Parlman, e pa ti bizin trwa kar pou sa lalwa, kontrerman a lamannman konstitisionel. Alor, nou demande, proklam omwin sa trwa seksion de lalwa la, ki tou parti politik bizin anrezistre. Dezieman, ki tou parti politik bizin ena bann audited accounts. E trwazieman, ki bizin ena enn plafon rezonab a bann depans elektoral. Pena okenn rezon, parski zot va rapel, hein, se kan Pravind Jugnauth inn al demann enn division, li pa ti bizin demande, enn gaf terib de so par. Kan li, li al demann sa, Speaker pa ti bizin donn enn division, li'nn done, apre li donn enn ruling ki sa lalwa la tonbe li osi, parski pa'nn gagn trwa kar pou lamannman konstitisionel. Lalwa la inn vote, lalwa la la, proklam omwin sa trwa seksion ki e Ivan Collendavelloo e Pravind Jugnauth ti pronons zot an faver e ki nou, nou touzour an faver. Sinkiem e dernie remark pou azordi, Parlman inn repran, e a lokazion ki travo parlmanter inn repran, inn ena bann point of order. Le mardi 30, Anil Gayan e le Attorney General Gobin finn pran swadizan bann point of order ridikil. Me li grav, hein, parski Gobin, antan ki Attorney General, li sipoze et le principal legal advisor du gouvernman. E li'nn fane move kalite, li'nn vinn segonn lamosion, le point of order raised par Gayan, ki ti konpletman fos. Me, antan ki Attorney General, li'nn dibout pou donn so lapwi a Gayan. Omwin, le point of order souleve par Gayan e Gobin inn fout deor par Speaker. Omwin, mardi dernie, non. Me, kan li'nn fini, li'nn fane ankor plis, li'nn donn enn ruling inkrwayab, fransman. Li'nn donn enn ruling kareman ki ninport kisannla kapav met enn motion of no confidence dan gouvernman, e ki kan ena enn motion of no confidence, bizin ki sa konsidere par le Parlman within a month. Me se konpletman, konpletman inkrwayab. Sa ki ve dir ki ninport kisannla kapav vini, dapre so ruling, vini, depoz enn motion of confidence, e Parlman oblize konsidere, e anplis, ena enn lot kloz de konstitision. Standing Orders, pardon, Standing Order 29, ki la omwin lesoz kler ki pa kapav ena plis ki enn motion of no confidence per session. Enn sesion di Parlman pa kapav ena plis. Me eski li realize? Alor la, sipoze ninport kisannla, enn backbencher, ninport kisannla, vini, depoz enn motion of no confidence, li gagn drwa dapre Speaker, ridikil. Parlman oblize konsidere within a month. E lerla, fini. Nepli ena motion of no confidence pandan tout lasesion. Se absoliman ridikil e enn bann premie kiksoz ki le prosin Parlman pou bizin fer, prosin gouvernman, me le prosin Parlman, se kas sa ruling ridikil la e remet lesoz o kler. Kouma zot kone, nou Standing Orders dir ki kan dan nou Standing Orders, pena kiksoz ki ti bizin ena, kouma la, par exanp, konsernan bann motion of disallowance, abe nou swiv lapratik a Westminster, a Lond, dan House of Commons, e seki ena dan Erskine May. Erskine May, se zanr de labib de bann parlman a la britanik. E lesoz kler an Grann Bretagn, se privilez, prerogativ le lider de lopozision de vinn ek bann motion of no confidence. E kan le lider de lopozision vinn ek enn motion of no confidence, li previ ki dan enn dele rezonab. Isi, nou dir enn mwa, me li previ ki dan enn dele rezonab. La, Speaker inn kre enn kafouyaz zeneral. Anfin, li pe kas bann rekord ridikil. Enn kou, enn kou, li la pli ridikil ki li, hein, dan sa ka la, Gayas e Gobin, pli ridikil ki li ankor. Me nanpes ki li bien tris ki nou parlman inn arive, reelman parlman pe al mor, e le prosin parlman a bizin bien definir lesoz an seki konsern motion of no confidence e revwar nou standing orders ki konpletman depase, konpletman arkaik. Pou zordi, mo pou aret lor sa kelke pwin la. Pou felisit bann atlet morisien, etranze, nou pa felisit Toussaint. Ebe, li ena so rezon, non? Ena bann sportif ki inn atir ou latansion? Wi. E ou'nn koz taler la, bann seki fer handisport, ena enn sportif ki inn atir ou latansion, ou'nn... Non, mo pa fer triaz. Antouka, mwa, mo bien inpresione par bann atlet an zeneral. E kouma mo dir, bann handisport, inn exanpler, inn fer prev d'enn kouraz, inn lexanp, inn fer prev d'enn kouraz, enn disiplinn extraordiner. An parlan de handisport, ena osi bann sanpiona dimond junior, kot Brigilia Claire de Rodrigues finn gagn meday dor dan lanse di pwa. E ena osi enn lot handisportif morisien ki'nn gagn lameday de bronz. Mo'nn bliye so nom, par kont. Hein? Mo'nn bliye so nom, par kont, me petet enn ti mo pou sa bann... Wi, me alor, ki ou ve dir, mo pa pou rant dan tou bann meday ki'nn ranporte, et cetera. Mo pe koz an zeneral. Non, me kouma li pa aret zis lor Jeux des Îles, finn osi ena sanpiona dimond junior kot bann la pe osi perform. O parlman, Franck Riviere inn dir ki limem pa'nn gagn akreditasion, pa'nn gagn bann lese-pase pou les Jeux des Îles. Non, mo dir ou, mo pa ale, nou ankor tro pre. An tan e lie, nou ava revinn lor tou bann kwak, lor tou bann mankman ki finn ena e ki explike ki mo felisit bann atlet, et cetera, me sertennman pa tou sa. Me antrot, ena sa, enn mank de respe pou bann eli. Kouma mo dir, nou ava revinn lor bann kwak, lor bann defo, lor bann mankman. E petet Adam Collendavelloo, so kou de gel o parlman, swit a... Se onte. Ah, mwa, mo krwar li probableman ti sou linflians lalkol, sa ler ki sa ti fer mwa. Mo pa ti dan parlman. Non, ou pe riye, mo ti konseye, bien, bien grav, mo pa ti dan parlman, me mintnan, dan televizion, mo reget sa bebet la. Me li pa ti dan enn leta normal, li kler. Absoliman kler. Fe onte, onte, onte. Dotan ke le ton de Reza Uteem pa ti provokan. Me pa ditou. Me pa ditou. Me li telman enn pwin valab. Me fer onte, onte, onte. Me sa apepre mem nivo sa, hein, Toussaint, Collendavelloo, sa pou ki gagn fout deor la. Jhugroo, Harriman, sa bann pena pakret Moris, me rwa de pakret. Bien, ena. Ena non, pakret Moris. Wi, touzour lor les Jeux des Îles. Ou'nn get match football la? Me bien sir. Satisfe par la performans de lekip de Moris? Pa vreman, pa ti komanter. Antouka, mwa, mo ti pe get sa ek enn kamarad, ek enn ami. Letan sa premie reynion la rat sa koudpie la, boul la dan leniaz. Mo kontan! Apre, li dan laswit. Sa va. Omwin, li paret nou'nn kas enn rekord Guinness Book. Mo pa krwar ena enn ze rezional, internasional, kot lor 10 tir o bi, nef pa rantre. Mo sey cheke dan internet, tousala, mo pa reysi kone, me probableman enn rekord. Mo rekord sa, lor 10 tir o bi, nef pa rantre. Wi, si nou fini avek Jeux des Îles de l'Océan Indien, nou vinn lor bann aktivite politik la, le soz inn repran, e kouma mo pe dir, mwa, mo panse, li kler ki nou dan la dernier lign drwat. Dan kongre yer, Pravind Jugnauth ti pe dir ki ou enn escroc intellectuel et le traître du siècle. Enn ti kretin, enn ti lespri, enn ti lespri, enn ti kretin. Mo pa perdi mo letan ar sa boug la, mwa, sa fial bien avek sa sertin nonb dimoun ki mo fek mansione, mem nivo. Ou satisfe? Sa Premie Minis sa, me li kler, li pena gabari pou et enn Premie Minis sa. Me li pa PMSD. Hein? Pa PMSD, pa Me wi. PMSD. Lalians, sa. Sa pa mo zafer. Pa mo zafer, me tou fezer li fer la. Fos fezer. Me mem enn ti malelve, enn ti kouyon. Ou satisfe par lasistans ki gagne? Non, la, li ete avan lontan, zafer la pou deklanse la. Pou mwa, li paret mwa kler, hein. Si vremem eleksion an desam, ankor plis si li novam, me li deryer laport, sa, bat li, hein. E mwa, mo dir zot, mo pe redir zot, sa eleksion la pou enn eleksion bien spesial, lekours la pou zwe ant nomination day ek polling day. Me li deryer laport sa. La, nou anons sertin kiksoz, mo pe propoz sertin kiksoz par biro politik lindi, parski li kler pou ena enn akselerasion elektoral dan le zour a venir. Donk la, nou pa kapav kalkil biznes sa zour. Nek sa, MSM ki kapav fer sa kalite fiasko li'nn fer yer la. Li la mobilize, me li badizonn tou bann vilaz, pa zis Lenor. Me li ziska Sirinam. Badizonn partou, gran ti, hop, kas lagel net. Donn bis. Atann, mo trouv dan lagazet. Travayer fini travay, anplwaye fini travay, pena bis, parski, e sa pa peye, fer fout sa. Al kas lagel koumsa. MMM perd tousel, non? Enn kestion pou poze. Mo gagn linpresion ou pa konn konte ditou. Mo dir ou, nou pe finaliz nou lalis 60 kandida. Me konbien ou le nou mete pou nou konvink ou? Non, pou enn eleksion. Pa bliye sa, mwa, dimoun memwar kourt, pa bliye an 2010. Ti pe al ver enn lekours a trwa, dernie ler pou bann rezon kominal, nou koz fran. Travayis ek MSM inn fer lalians dernie minit an 2010 e nou pas pre ek laviktwar. Me la, nou pe finaliz nou lalis. E lesoz pe al tre, tre bien. A tel pwin ki, sa osi nou a diskite enn kou dan biro politik, eski pa'nn ariv le moman pou fer enn rasanbleman de 55, parski res sink pou et dezigne kandida o prosenn eleksion zeneral, oubien nou sur le pwin de terminn nou lalis. Nou a gete dan le zour a venir. Ou satisfe par lasistans yer dan larakont polisi? Lasal ti bien ranpli. Bien sir. Me mwa, seki inpresionn mwa, konsernan nou Policy Council, travay Sheila e lezot, hein, Sheila, Daniela, Bastien osi pe fer enn mari travay. Se le nivo de bann intervansion, le nivo de sa bann konsiltasion. Extra. E vremem nou pou pran kont bann lide ki sorti, tousala. Me li montre osi ki kantite MMM tenir a et an kontak avek bann kategori parey. La, se bann trwaziem az. Me bann peser, bann artis, bann SMEs, bravo. E lapartisipasion ti bien, bien extra. Le Parti Travayis, dan le nimero 4, ti pe esey, E sa, ou va met inpe de... Non, mo pa, gete, mo pa le et mesan vizavi Parti Travay. Eleksion pe vini. Me li normal ki Parti Travay mark so prezans partou. Ou dir, li bien serye. Dan sirkonskripsion nimero 4, se enn sirkonskripsion difisil. Sa depan pou sa, non, non. Wi, wi, wi. Nou, nou ena nou trwa kandida lor leterin depi, konpri Robert, Frer Angle, nou trwa kandida lor leterin depi plis ki 3 mwa la. Plis, bien satisfe nou travay. Non, wi, wi. Navin Ramgoolam, premie problem ki li pou bizin transe, se kot li pou kandida. Li dan enn mez, hein. Li dir li pou al nimero 10, et cetera. Li pa pou kapav. Si li kit nimero 5, li sove, li al nimero 10 ou kwa ki se swa, li fini. E sa, se so problem, se pa mo problem. Wi, touzour lor le plan politik. Workers' rights. Pourkwa sa bann lalwa la, bizin li atann apre eleksion? Non, sa mo pa pou dakor la. Ti bizin fini vot li de mwa de sela. Seki mo pou dakor, seki pa ti bizin atann dernie lign drwat pou amenn bann lalwa koumsa. E pe amenn bann koki vid, rezilta. Non, sa pe bann lalwa bakle, ou bien, pourtan, ki fer? Anfin, pa telman bakle, parski koki la bien zoli, me li vid. Nou pran lapenn, zoli koki, me vid. Donk, non, mo pa dakor ki seki mo dir, seki ti bizin fer vot sa bann lalwa la. Apre 2 an, 1 an, 2 an, 3 an, a tet repoze, apre tout le konsiltasion neseser. Pa fer nanye. La, petet, an katastrof, petet pou vinn ek Children's Bill. Dernie, parmi bann dernie lalwa ki mo tann dir, kapav vinn devan parlman. Me seki terib, se ki perdi tou sa letan la. Aster la pe amene, pe amenn bann koki vid, pe amenn, zis pou dir ki finn fer kiksoz. Lalwa existan, Employment Rights Act, finn bien fer ditor travayer. Nou bizin fer enn diferans, hein. An se ki konsern workers' rights, pe ranplas lalwa existan. An se ki konsern employment, pe amenn bann amannman a lalwa existan. Bon, azordi, mo konsantre mwa lor workers' rights, ki pli fondamantal. Me le employment, sa bann amannman a Employment Act la osi, li inportan. Ou pe dir koki vid, par exanp, Redundancy Board la, ou panse ki Redundancy Board, ou panse ki sa bann lalwa la paret pe protez travayer, me ena bann ti soz pou bann... Me bien sir, mo dir ou ki fer mo pe dir sa. Bien, lalwa la, mo pa amenn, wi, parski vini ariv koumsa, pran nouvo lalwa la. Me li telman sinp. Ou dir bizin pa gagn drwa met travayer deor, sipoze, san ki donn 30 zour de notis, de written notice. Apre, enn lot kloz ki vinn dir, sa pa pou aplike kan anplwayer ena good cause. San ki ena okenn definision de good cause. La, gramatin, mo feyte lalwa la, petet ki sa inn sote, mo pa kone. Me mo pa'nn retrouv li dan nouvo text de lwa la, pandan le wikenn, mo va al gete bien. Me an tou le ka, sete enn koki vid, e mo gagn linpresion ki pena gran sanzman. Me pou enn koki vid, ena kanmem enn bra de fer ant Business Mauritius e bann sindikalis, non? Be, ena enn dezakor fondamantal. Me pe badine, nou dir fran. Bann anplwayer, premie zafer ki zot oule kone la, sirtou bann SMEs. E get bien kote SMEs. Dan diskour di bidze, mo sit zot le paragraf tou, vinn dir le minis, le Premie Minis, minis de Finans, vinn dir ki pou ena bann provizion, les mo regagn enn ti bout, pou bann SMEs. Lot zour, mo trouv dan lagazet, le minis vinn dir lekontrer. Li dir, non, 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 pa bizin. Eski li realize mem ki kan li fer sa deklarasion la dan lagazet, li ti pe kontredir seki so Premie Minis, Minis de Finans, fek dir dan le diskour di bidze? Me bann anplwayer, zot, le pwin ki interes zot le plis, se konbien adisionelman zot pou bizin kontribie pou sa portable, sa, toultan mo perdi so nom, so Portable Retirement Pension Fund. Anfin, li depann, hein, dan sertin landrwa, zot apel li gratuity fund, dan lot landrwa, pension fund, lapelasion. Portable Retirement Gratuity Fund, dan so prinsip, li zafer pozitif. Me li bon, me wi. Kouma mo dir sa taler la, mo dir, li bon pou bann travayer. Me li kout larzan. Ou panse, sirtou bann SME, si pa ed zot, li pou enn, sa la, lalwa la, ek bann lezot kloz, pou enn danze pou bann... Non, deza ena pa mal de SMEs ki pe pas par bann moman bien, bien difisil, hein. Me li bon ki bann salarie gagn maximum. Me konkirans internasional, rezional, li existe sa. Donk, deza bann SMEs pe plengne move kalite. Aster la, si vinn dir zot pey 2, 3% adisionel. Non, sertennman pa pou ena backdating la, kot kapav. Non, mwa, gete, mwa, mo panse tousala pou res koki vid ziska eleksion. La, dan dernie ler, pe amenn bann lalwa pou ki zot kapav dir, be, ala, la, nou amenn lalwa, me pe amenn bann koki vid. Me li, tou kont fe, li pa kapav pir ki seki existe, non? Me natirelman. Li pa kapav pir ki seki existe. What's the point? Ou promet, ou promet, apre ou vini ek bann koki vid. Me enn koki vid, li mie ki pa koki ditou, non? Me selman, li enn koki vid. E li pa pou raport nanye avan eleksion. Mwa, mo konvinki, hein, pe vini ek bann dernie de bout, bout lalwa ki reste, me la, li fini dan la dernie lign drwat. Political financing? Pou dir lalwa la inn vote. Pa bizin, li inn vote, wi. Me le prezidan bizin promilge li normalman, mem an antie. Wi, prezidan promilge kan gouvernman dimann li promilge. Wi. La konstitision prevwar sa. Prezidan, li pena le pouvwar desid promilge. Lalwa ki nou vote dan parlman, li dir ki kapav promilge ninport ki kloz. Me la, fode ki gouvernman dir prezidan promilge. Me ena lalwa, mo tann dir, vote, bien, dele sa, ena lalwa zame promilge. Me ki servi parlman? Ah, be la, kouma dir Angle, ena enn ki pe stare you in the face la. Apel Declaration of Assets Act. Ankor promilge. Sa osi marke, garde avan eleksion, oubien pou promilge li le wikenn avan eleksion. Me kifer ou dir promilge zis trwa kloz, kifer pa... Non, me mo pe, pou montre, omwin sa trwa la, Collendavelloo e Pravind Jugnauth inn pinpoint sa trwa la. E vremem, se parmi bann soz le pli inportan. Me zot mem inn koz avan. Sirtou le Collendavelloo, koze gran, gran koze. Me promilge sa trwa seksion la, omwin. Eski ou panse at some time, la Speaker bizin koriz so... Me gete, li ena lor radio, li pas lamwatie so letan fane dan parlman, lot lamwatie fane lor radio. Li ena lor radio, li donn limem rezon. Si mo konpran ou la, donk, bizin kas sa ruling ki li... Me wi. Bizin ranvers sa ruling la. Me anfin, mwa, mo ti krwar, fransman, avan ki li al lor radio, sa kalite fane la, mo ti krwar ki a la premie lokazion, li pou dir, gete, mo'nn donn enn ruling, me mo'nn al, fasil sa, aranz li, mo'nn al rekonsidere, mo'nn get Skillman, mo'nn get Nasion Zini, whatever. E vinn sanz so ruling. Mem pa ki avoka, e mem bann politisien dir, non, zot panse li pa'nn pase lalwa la, parski ti ena kondision ki ti amann konstitision. Kisannla ki dir sa? Par exanp, Alan Ganoo. E la, bann lezot agenda osi, inn gagn sign, Ale, apar sa de la, dir mwa. Ou va pran. Sa de la, inn dir sa, se zot drwa, se zot lopinion. Ok? Abe, dimann lopinion Collendavelloo, Pravind Jugnauth, ek Anirudh Jugnauth, to ti get zot lagel? Me zot lopinion ekrir lor zot figir letan li kler ki zot inn pri konpletman par sirpriz, zot pa dakor, zot pe grinse tou. Mama, sa zimaz de Collendavelloo, kouma Madam Speaker dir sa, pa'nn pase, pa'nn gagn trwa kar, et cetera. Ya, me non! Mo trouv sa zimaz la, me non! Me li enn avoka, li fer sinema osi, ou dir. Wi? Osi, li fer sinema osi. Non, gete, ou pe, sa kalite akter la, eskiz mwa. Si ena tanbo pa ti al dan radio, apre sa de la inn koze. Si ena tanbo, lalwa la, ka pase. Me sa, nou pe dir mem zafer, mem zafer ki Collendavelloo, mem zafer ki Pravind Jugnauth, e finalman, mem zafer ki Anirudh Jugnauth osi. Aster la, li zour dousman, dousman. Nou pa tande, me ti zour, li ti pe zour sa speaker la. Malelve, mank respe, madam. No confidence ruling, si zot le revinn lor la. Donk, a se stad, Shakeel Mohamed kapav revinn solision. Wi. Mo espere ki non, foutou. Me dapre sa ruling ridikil la. Be, non, me la, dapre sa ruling la, kouma apel sa biblo nimero 7 la? Rutnah. Me dapre sa ruling la, mardi prosin, Rutnah kapav vinn ek enn mosion. Li resevab, dapre Speaker. Bizin met sa lord di zour, dan le 30 zour. E personn pa gagn drwa, ikonpri lider lopozision, pa gagn drwa met enn motion of no confidence isi prosenn eleksion zeneral. Ena la. Non, me sa va li pou li gagn motion de konfians. Non! Ah, vas-y. Me ki arive? Enn kloun parey, li pou ezite pou met enn motion of no confidence zis pou bwar sime? Fini sesion la. Sa vinn enn zafer. E si enn dimoun fer enn motion de blame konplezan, ki pa pase, sa vedir li blok enn vre motion de blame. Exactement, sa ki mo pe explike. Li vinn dan ninport ki, oubien zot dan lider lopozision. Enn deziem motion. Gete, mo pou fer mwa reexplik mem zafer. Dan nou standing orders, nou standing orders, si mo pa tronp mwa, ti fer par sa group de Sitaram, lepok Sitaram ou kwa. An tou ka, se enn lorer. Se enn lorer, sa standing orders la. Abe, apre, nou standing orders, li pa dir ki se prerogativ lider de lopozision. Sa pa li dir ki si ena enn motion of no confidence, within a month, bizin pran li, e enn sel par sesion. Me ant le lign mem, sa kalite kiksoz la, ant le lign mem, sa vedir, zis lider lopozision, li pa kapav enn badinaz. Madam Speaker inn fane plis ki zame. Bien, any other question pou zordi? Mo trouv inpe new look zordi. Wi. Bien sanze. Sanz, sanze. Inpe pli serye. Anfin, mwa, mo ti met sa linet la, mo gete konbien gol pe rantre. E ni res lor mo linet. Ale, mersi, bon apeti, bon, hein? Donk, ki ou panse lor zafer Mauritius Leaks la? Lekel? Mauritius Leaks. Sa boug Dubai la? Non, non, Leaks la. Konsorsiom internasional, zournalis. Ah, non, sa, nou gete sa bien, li kapav diskit li dan enn seans net, sa. Non, mwa, mo ti krwar ou pe pran sa zafer Dubai la. An tou ka, sa zafer Dubai la, papa, li pa difisil konpran ki'nn arive. Li pa difisil ditou konpran ki'nn arive, e li pa difisil kone kisannla MSM ki deryer sa. Mo dir bien dan MSM, mo pa dir dan gouvernman. Mo dir dan MSM. San provizion. Ale, mersi, mersi.